en el Unplugged realizado para la cadena MTV. Ese mismo año, Monseñor Carracino declaraba esto es una grande para... como se lo ve en el Unplugged realizado para la cadena MTV. Ese mismo año, Monseñor Carracino declaraba esto es una grande... Ese mismo año, Monseñor Carracino declaraba esto es una grande para que todos los MTV. Ese mismo año, Monseñor Carracino declaraba esto es una grande para que todos los como se lo ve en el Unplugged realizado para la cadena MTV. Ese mismo año, Monseñor Carracino declaraba esto es una grande para que todos los gays y lesbianas vivan allí, que tengan sus leyes, su periodismo, su televisión, hasta su constitución, que vivan como una especie de país aparte. Pulimos después de que fracasan sus gobiernos, que básicamente nos hicieron creer que un Estado bien grande resolvía todo. Por supuesto que García, en homenaje a él, decidió teñirse el pelo de rubio, tal como se lo ve en el Unplugged realizado para la cadena MTV. Ese mismo año, Monseñor Carracho... sus leyes, su periodismo... su televisión grande para que todos los gays y lesbianas. Ese mismo año, Monseñor Carracino declaraba esto es una grande para que todos los gays y lesbianas vivan allí, que tengan sus leyes, su periodismo, su televisión, hasta su constitución, que vivan como una especie de país aparte. Secreto, un silencio compartido, para nadie era un misterio, para mí no había misterios. Vagaban tardes enteras, conversando de sus cosas, yo caminaba adelante, jugando con la pelota, mientras mi mamá lloraba, mi mamá siempre lloraba. Salía, a mis hermanos llevaba, y yo siempre me escondía, con mi papá me quedaba, porque sabía que venía cuando mi mamá no estaba. El amigo de mi padre, el hombre que él más quería, el hombre que él más quería. Cuando le preguntaba cómo era su familia, me decía que tenía una doble biografía, cosa que yo no entendía. El amigo de mi padre le conversaba al oído y mi viejo sonreía, llevaba el cuarto vacío. Tomaban litros de mate y tiernamente me atendían. Mi padre era mejor padre cuando su amigo venía, cuando a su amigo veía.
pienso en la otra vida. Mamá, mamá, la veo con Dios llorando bien atendida. Y a papá lo veo radiante con su amigo desafían los aires de un cielo justo en él. Pienso en la otra vida. Mamá, mamá, la veo con Dios llorando bien atendida. Y a papá lo veo radiante con su amigo desafían los aires de un cielo justo en eterna comunión.